АллахӀан бу хастам. Цхьаболчу баккхийчу наха ламаз охьа а хиъна до, дӀа а хӀоьттина ламаз дан са а туьйсуш, са а гатлуш, дог а Ӏийжаш, лаьтта хьаьжча, сужуд деш, хьаж тоха лууш, сатесна хуьлу уьш. ЛадогӀа соьга, хӀай дӀа а хӀоьттина ламаз дан, я рукуӀ дан, я сужуд дан ницкъ ца кхочуш верг. Синтеме хила, дӀа а хӀоьттина, рукуӀ деш, сужуд деш, ламаз дечун санна эшам боцуш ял ю хьуна а. Иштта могуш болуш шайн аьтто тӀехбалийтинчарна хьехам бу хӀара, хӀунда аьлча могуш болчу хенахь сужуд даре кхайкхинера цаьрга. Цундела синтеме хила, хӀай цомгуш верг. Бакъдолуш муъмин стагана цомгуш хилча а, я иза некъахо валахь а, цуьнан Ӏибадат нийса ду, цо еш йолчу Ӏамална юьззина ял хир ю. Цундела синтеме хила, хьайн дегӀан ницкъ беш, хало ярх ларло, хӀунда аьлча цомгушниг сужуд дича наггахь корта хьийзаш охьавожа герга хуьлу. АллахӀана гуш ду хьуна хьан даг чохь дерг, хьо Цунна Ӏибадат деш ву. Цо лур ю хьуна юьззина кхачам болуш ял, дегӀан меженашца хьо Ӏамал ялуш вацахь а. АллахӀе доьху ас, цомгуш мел волчунна Цо дарба дар, Ӏибадат дан ницкъ ца кхочуш цомгуш болчарна шозза сов ял ялар а. Ала массара а амин.